Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nahmaduka ya man audhahta lana subulal hidayah, wa audhahta an basairina ghisyawatal ghiwayah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin zi khisalin atirah wa uswatun bahirah wa ala alihi wa ashabihil bararah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Syukur alhamdulillah. Marilah sama-sama kita memuja dan memuji kepada Sang Ilahi Rabbi Subhanahu wa Ta'ala, di mana oleh Allah pada malam yang sangat berbahagia nyoe, Allah ka geubri kepada geutanyoe kesehatan dan kesempatan dapat geutanyoe hadir pada meulasah keutapang yang sangat indah, yang sangat sejahtera. Mudah-mudahan bak malam yang berbahagia nyoe, dengan berkat zikir yang ka lheueh geutanyoe bacakan, bak geubri lé Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada geutanyoe mak kesehatan di seluruh anggota tuboh geutanyoe. Sakét ulée bék na lé, sakét até ijak u luwa, sakét badan neubi seunang lé Allah Ta'ala. Mudah-mudahan sakét tuboh nyan beugadôh beurijang, geubri lé Tuhan beureukat zikir nyang ka lheueh tabaca. Beureukat zikir majlis taklim zikir ya dara, bak geubri lé Allah Subhanahu wa Ta'ala sejahtera di dunia dan sejahtera di akhirat kelak. Kemudian, óh lheueh geutanyoe tapujoe kepada Allah, seulaweuet beserta saleuem kepada janjongan alam, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana oleh Rasulullah yang telah membawa umat dari alam gelap gulita kepada alam yang terang benderang lagée nyoe rupa. Aneuk di likot lôn tuan, iba lagak lampu meublat-blat. Cukôp meukanan, óh watée ta-eu rupa. Lagak di lampu neubi di Tuhan cahya nyan pih troh teuka. Tapi hai mak, lampu sinoe donya hana seubeurapa singoh nanggroe akhirat. Óh watée geujok teumpat dalam syeuruga. Kru seumangat, alhamdulillah. Deungon tamseulaweuet keupada janjongan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, geubri lé Allah Subhanahu wa Ta'ala keupada geutanyoe mak, mulia di dunia, mulia di akhirat. Mudah-mudahan bak geujok keu teumpat di dalam syeuruga. Kemudian, salah beserta salam kepada al dan sahabat beliau sekalian, dan juga kepada tabi'at tabi'in, baik ulama mutaqaddimin maupun ulama mutaakhirin yang muktabar. Penghormatan, takzim wal takrim ulôn tuan, yang ulôn tuan muliakan kepada Abu sebagai pimpinan meulasah, seusepuh desa yang sangat geutanyoe mulia dan geutanyoe banggakan, di mana oleh Abu tiep uroe geuatur rakyat jeulata, geujok masyarakat udeb beuteunang, peunteng beuaman lam rumoh tangga. Kemudian geubri lé Allah, mudah-mudahan kepada Abu dan seluruh alim ulama yang na di gampông Meulasah Keutapang nyoe, bak geubri lé Allah Subhanahu wa Ta'ala keuseuhatan banmandum, keuseumpatan banmandum, di ateueh tuboh nyang seuhat, geubri ibadat beubeutôi-beutôi nyang sempurna. Keumudian, takzim wal takrim ulôn tuan, nyang ulôn tuan mulia keupada Muspika Plus. Kadang malam nyoe hana undangan, maklum ureuëng nyan geujiôh bak geuteuka. Leubeh-leubeh teungoh musém ujeuen bak jalan, geutakot mumang rubah han troh geuteuka. Keumudian dilikot nibak nyan peuhormatan ulôn tuan keupada Teungku Mukim nyang that halim bijaksana, tokoh-tokoh masyarakat, alim ulama, gurée-gurée banmandum, Teungku Imum lumpah that maklum bak geuatô di bideueng agama. Meunyoe hana Teungku Imum di dalam gampông, sabe tiep uroe langsong geutanyoe meudawa. Meunyoe kana Teungku Imum di dalam gampông, insya Allah ék geuseuôn mandum-mandum peukara rakyat jeulata. Keumudian, peunghormatan ulôn tuan keupada Teungku Geuchik nyang syik putik dituri di dalam desa, di mana oleh Teungku Geuchik nyang ka meutikue tijik ngon rakyat jeulata, hék that-that bak geupike keu rakyat dalam nanggroe. Kadang-kadang watée geuhôi hana ipakoe, dingieng keudroe ipakoe hana. Kru seumangat, alhamdulillah, deungon geuchik nyang adel, pak geuchik nyang sangat sempurna, teumasok alumni Dayah Mudi Mesra Samalanga nyang luar biasa meunjadi Teungku Geuchik. Memang mak hai, hai, oh, seubeuna jih kan? Ubena desa di seluruh Aceh nyan harus alumni dayah mandum. Nyo mak kan? Nyo, buet alumni dayah mandum. Hai, hai, hai. Adak jeuet kan ubena Teungku Geuchik seluruh desa di dalam gampông nyoe buet alumni dayah. Pakon? Sebab i Teungku Geuchik nyang na lam dayah hana gak pike keu korupsi geuh nyan. Hana gak pike keu droe geuh ilée. Nyang geupike geuh nyan putra keu rakyat jeulata. Meunyoe ka pimpinan ka adel di dalam gampông, nyan rata jurông aspal ka na. Tapi meunyoe pimpinan hana adel di dalam gampông, nyan taeu rata jurông kubang maubebe raya. Ya. Kru seumangat, alhamdulillah. Geuchik droeneuh ka jroh that geubri lé Allah Taala. Ka seujahteura mudah-mudahan geuchik droeneuh. Beugeubri lé Allah Subhanahu wa Taala keuseuhatan keupada beuliau bak geupimpin rakyat, beujeuet keu ubat mandum-mandum rakyat beujeuet keu peunawa. Keumudian, peunghormatan ulôn tuan, khususiat keupada droeneuh hai Teungku nyang ka troh keunoe meulasah, walaupun abéh susah bak neujak lam ujeuen raya. Droeneuh hai mak nyang ka neutem jak u meulasah, walaupun payong neupapah, teutab basah neuteuka. Nyang leupah paloe, wahai mi meutuwah, geuduek yup tenda nyan bagah pacat ubé-bé raya. Uroe nyoe pacat ka ijak woe bak Allah. Mudah-mudahan geupeusiblah daripada seukalian bara bahaya. Kru seumangat hai mak, nyang ka troh keunoe neulangkah. Mudah-mudahan beugeubri idin lé Allah Taala beuék neudeungoe haba. Haba seupatah dua patah kata nyang keuluar daripada lidah ulôn tuan. Mudah-mudahan malam nyoe kon dakwah mak, peucit peungajian. Nyan kitab na bak jaroe neuh sapo-sapo kan? Ah, simak, simak. Hai, ho neuh. Simak nyang watée nyoe tabeuet malam nyoe. Ata cit hana tawoe nyang ujeuen ka ujeuen, singoh tawoe singoh. Ka ba. Simak nyoe kitab nyoe saboh. Nyang peurtama susunan zikir nyoe. Nyoe beuneuteupeu majlis zikir Yadara. Yadara, Yayasan Dayah Rakyat Jelata. Yayasan Dayah Bersaudara. Nyan keuh nyan. Yayasan Dayah Bersaudara, maka geusingkat deungon Yadara. Nyoe nyang geutuléh watée nyan keusepakatan bersama bak Ayah Sop phon geupeugét ata nyoe. Teuma geucok lé jamaah Sirul Muhtadin dan geucok lé jamaah Tasafi dan geucok lé jamaah-jamaah nyang laén, sehingga ka viral. Zikir nyoe biôk takheun zikir, hana le dijih padub boh kata sagai, hanya 24 boh. Dalam 24 boh nyoe hai mak, nyan fahla meulipat ganda. Bahkan meunyoe jameun watée phon yoh gohlom geutuléh majlis zikir Ya Dara, peue geutuléh? Zikir nyoe zikir tulak bala. Peue zikir? Zikir tulak bala. Bala troh hai mak meusaboh nyan. Ureuëng teungoh dong-dong ka mumang korona nama. Nyan. Ladôm bala neubi lé Tuhan. Troh geumpa yoh nyan lagée saboh thon di Pidie Jaya. Ka nyan. Nyang ladôm bala geubi lé Tuhan, troh tsunami yoh nyan keunoe teuka. Abéh meusaboh nyan dum. Maka alhamdulillah, deungon na zikir nyoe meurupakan zikir tulak bala, sama deungon zikir nyoe adalah zikir tulak bala. Phon tabaca Fatihah, ka lheueh tabunoe. Nyan mulai Fatihah faedah jih mak cukup peunteng. Hai. Soe mantong nyang tem baca Fatihah siuroe simalam, padum goe? Padum goe mak? 21 goe. Soe mantong nyang tem baca Fatihah siuroe simalam 21 goe, geupeuseulamat lé Allah Taala daripada mara bahaya donya dan mara bahaya akhirat. Nyang keujeuet pakon Fatihah nyan wajéb geubaca dalam tieb-tieb seumbahyang, kareuna geuamal deungon Al-Qur'an. Hai, sebagaimana dalam Al-Qur'an na geutuléh Fatihah, maka Fatihah nyan wajéb baca. Hanjeuet hana tabaca Fatihah. Fatihah nyan meurupakan pujoe keu Allah mak e. Geulantoe taceukot nyang gét-gét keupada Allah, baca mantong Fatihah. Bék tayue baca Fatihah, Fatihah cok. Na saboh thon keujadian meunoe jih. Jameun mak, ai nan deungoe lé. Ilikot bék karu. Jadi keujadian, aneuk miet muda ideh gampông lôn, i Meurah Dua, ideh Meurudu. Ijai kula kan, sang meuhana salah S2, lé S1, pokok jih na S lah. Nyan lagée nyan. Watée nyan ineuk meukawen, keubeutulan geukheun lé Pak Kawaket bak lôn. Teungku Yusri, Teungku Yusri, na lôn bak. Uroe nyoe raneuk neujak bimbing sigoe catin, calon linto barô ngon dara barô. Lagée lôn jak teuk u kantô Kawaket watée nyan, lôn hai mak kan penyuluh agama. Lôn jak u kantô Kawaket. Watée troh keunan lôn yue tes aneuk miet muda nyan. Ci baca sigoe, i gata nyang ka jeuet, nyang ka jeuet, ka jeuet teuh ilée. Ibaca lé peue nyang galak keudroe alah, yo hana meupeue. Lôn dudoe lôn kheun hai mak. Boh ci kheun Fatihah sigoe, ikheun Fatihah. Hai Fatihah kuyue kheun. Fatihah. Hai Fatihah ka kheun. Keu Fatihah nama? Peue laén? Alhamdulillah. Oh, puarawah. Alhamdulillah. Barô teumé baca alhamdulillah, tapi hai mak kengkeung watée baca. Bacut taho ngon kaméng jak ateueh batée ya. Maka oleh karena nyan, peureulée geutanyoe hai mak, di dalam tabaca Fatihah nyoe, beubeutôi-beutôi óh watée tabaca nyan beugleh ayat nyang tabaca beujroh, sebab teumasok salah satu rukon qauli dalam seumbahyang, wajéb baca Fatihah. Meunyoe hana tabaca Fatihah lam seumbahyang, hana sah seumbahyang. Meuteue Allahu Akbar, Teungku Imum ka baca Fatihah. Idéh hana tabaca. Bismillahirrahmanirrahim, Teungku Imum. Sampai troh waladdallin. Amin. Idéh tadong keudroe teuh. Hana tabaca. Sah seumayang? Han sah. Mai Teungku hanjeuet keu Fatihah bagi man Teungku. Meunyoe hanjeuet, wajéb meurunoe. Hanjeuet tem jeuet, wajéb kheun saboh ayat nyang santeut ngon Fatihah. Ataupun padub-padub boh ayat nyang santeut ngon ngon Fatihah. Hanjeuet cit nyan geuyue baca zikir nyang zikir nyan untuk sah seukeudar Fatihah. Hanjeuet teulaén bak teungku meuratéb, jeuet. Jeuet, tapi bék brat-brat, bék la ilaha illallah, bék meunan. Bék sampai grob-grob. Kan pat? Nyan pih wajéb meurunoe Fatihah nyan. Ka mak, óh lheueh nyan nomor 2. Simak lom. Astaghfirullahalazim. Nyoe seubeuna jih 33 goe tabaca. Meunyoe seumpat lôn baca bunoe lagée meutuléh sinoe, nyan hai mak hana teumé woe droeneuh simalam beungoh, troh ngon singoh barô lheueh. Ka nyoe? Nah, mudah-mudahan walaupun sedikit nyang tabaca tujoh-tujoh goe sagai, beugeubi lé Allah Subhanahu wa Taala keuseumpurnaan pahala nyang meulimpah. Amin. Peue makna astaghfirullahalazim? Aku minta ampun akan Allah nyang rayeuk, Allah nyang azim, Allah nyang rayeuk, Allah Maha Bijaksana, Allah segala-gala. Nyan Allah sangat sempurna di ateueh segala-galanya. Soe peujeuet langét? Allah. Soe peujeuet bumoe? Allah. Padum boh lafai Allah? Saboh. Padum boh nama-nama Allah? 99 boh, 100. Nama yang paling hebat di antara sekalian nama Allah adalah lafai Allah. Oh, watée tatuléh bak bintéh, Allah. Nyan Allah nyan. Kon. Kon. Nyang keujeuet ho nyang tajak, beuyue geuingat La ilaha illallah. Kalimah thaibah hai ma e beukai tamaté. Han ék takheun deungon lidah. Allah, Allah di dalam hati. Nyan. Na tam neukheun. Allah, mak, na tam neutamong sulok, mak. Sulok na tam neutamong. Hana, neujak watée buleuen puasa keudeh bak lôn beuh. U Meuredu Meurah Dua, Kabupaten Pidie Jaya. Neutanyong pat dayah Teungku Yusri Gadée, mandum ituri nan troh bawa meukat adée ituri. Troh keunan neutanyong, pat dayah Teungku Yusri Gadée, kamoe meujak sulok keunan, neuyue tamong laju. RBT jeuet cit, hana meuhai 3500 gai. Man ku enak 500, hana ibalek 500, tajok limong, ya woe ju. Meunan jih. Gampang, ha? Hana jiôh dari simpang peuet nyan tamong keudeh u dalam. I sinan na tarekat sulok, nyan keu nyan. Toh nyang seubeunarnya, nyang keujeuet ata lôn baca bunoe na teuingat, mak? La ilaha illallah. Kalimah thaibah, payong pagé, han ék takheun deungon lidah. Allah, Allah di dalam hati. Taduek tadong ingat keu Allah. Tarekat nyoe beuna lam hati. Naqsyabandi nama tarekat. Ka lheueh geupeusapat dari Rabbul Kadik, asai-asai dari Allah keu Jibril, dari Jibril keu para nabi-nabi, dari nabi barô sahabat, sahabat hingga troh tabi', hana nyang tabi'in, hana nyang mutakaddimin, hana nyang mutaakhirin, hingga troh bak Abuya Muda Wali. Nyoe keu nyoe tarekat Naqsyabandi. Nyan ka mak. Óh lheueh nyan nyang keulhée, astaghfirullahalazim. Nyan istighfar silom. Lakée amphon nibak Allah. La ilaha illallah. Kana. Kana tawwaba. Hana jiné Tuhan pada wujud keucuali Allah. Na Allah itu nyang meuneurima taubat. Hai mak, dum na le dosa. Na teuingat neuseujarah sidroe peumuda jameun. Watée ka lheueh imeudina 99 droe. Ngon soe imeudina? Ngon manyét. Hai, na aneuk miet muda jameun masa Bani Israel. Peubuet jih watée kalon ureuëng ka meuninggai lam inong-inong, aneuk dara lam inong-inong, watée malam jak kueh kubu nyan. Lheueh kueh kubu imeudina. Nyan ban hai mak. Lheueh kueh kubu i Madinah. Sehingga jak tanyong bak ulama. Sebahagian ulama berpendapat hana geuteurimong amalan gata. Dudoe jak tanyong bak Imam Ghazali. Watée geujaweueb lé Imam Ghazali, tanyonglah dalam kitab nyang ka lheueh kalon-kalon. Sesungguhnya Allah kana tawwaba. Allah adalah nyang geuteurimong tobat hamba. Ubena hamba mandum geuteurimong lé Allah. Nyoe keuh nyoe, soe mantong nyang tem tobat daripada dosa. Bék ilée taneuk peugah, imeuzina 100 droe manyét nyang ka lheueh imeuzina, teutapi teutap geuteurimong taubat lé Allah. Nyan keuh, tapi deungon syarat taubat. Nyang peurtama meunyeusal, nyang keudua cita-cita han lé tapeubuet, nyang keulhée tinggalkan pekerjaan yang sedang dilakukan. Meunyoe aneuk muda meunoe, dijih beureukeun jak kueh kubu jak Madinah ngon manyét, tapi gara-gara itobat hana lé jak kueh kubu nyan, nyan geupeunan ka tobat. Meunyoe beureukeun tanyoe na tacue ata gob, gara-gara tobat jok pulang ata gob, ngui pulang utang bayeue, bék gadôh cok ata gob. Hai mak, kullu lahmin nabata minal harami fannaru aula bih. Saboh tuboh nyang na dalam tuboh nyoe ata hareuem, nyan nuraka leubeh aula, han jeuet tamong syurga, kan mudah-mudah raya nyan. Nyan. Oh lheueh nyan, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Nyoe ubat peunyakét. Hana daya, hana keukuatan, hana daya, hana upaya, keucuali deungon Allah nyang Maha Tinggi lagi Maha Rayeuk Allah. Nyan, pakon? Itanyoe adak barangkapeue buet. Hai, hei, na peureulée teunaga, na peureulée teuga, na peureulée teuga, na peureulée teuga. Meunyoe peureulée geuteuga, watée neugrak barangkapeue payah kheun, "La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Hua, pam. Hai. Lôn peurunoe doa soh beuton saboh jeuet. Tapi bèk na soh-soh. Meunyoe seumpat neusoh beureutoh jaroe. Peue doa nyan? Iza batastum batastumul jabbar. Iza batastum batastumul jabbar. Iya. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Iza batastum batastumul jabbar. Iza batastum batastumul jabbar. Bum, tatoh, tithon tatoh luwa rot. Meunyoe tatoh beuton, beureutoh jaroe. Nyan, mah. Mah, ai tapike awak nyang galak ai teunaga. Teunaga dalam ipeugah. Nyan, peurunoe teunaga dalam. Tapi meunyoe tasoh ureueng laén, beureutoh jaroe tanyoe, bèk tasoh gob. Lam bèk tasoh, nyoe kusoh jih sigoe, iza batastum batastumul jabbar. Pam, tasoh, prek patah. Nyan bèk brôk akai nyan. Sebab doa nyoe khusus watèe tamong lam peunjara. Na ureueng-ureueng nyang ka itelepon lôn padub-padub droe, itamong lam peunjara. Kupeugah lôn bèk kasoh lam peunjara. Takot beureutoh peunjara, andeuk tapayah tamong lom. Ya, meunan mak. Ai meusiat soh peunjara, kan hana ibi hak amnesti keu jih. Sehingga payah duek lam peunjara, nyang seutah 5 thon, payah duek 10 thon. Gara-gara tasoh peunjara. Ha, leubeh gèt taiem mantong. Cuma tasoh teuh malam, hana peureulèe tasoh. Beureutoh jaroe-jaroe tasoh, meuhana reutôh. Nyan ka. Lagèe doa Hizbul Bahar, nyang beuhati-hati that, meunyoe hana sép tarekat bagi amai. Doa Hizbul Bahar. Ya, nyan jeuet jak lam laôt nyan. Kon jilét-jilét nyan doa nyan. Ya, mah jeuet peurunoe inoe lam dakwah. Tinggi-tinggi dendra. Ayah ék laén teuh ka garam. Pada peurunoe lam dakwah, mah, ya pai ngon meuteulop. Bak lheueh ya apa, iplueng ju lé laôt jih, sangka ka imat, ka keuramat. Nyan iplueng ju lé laôt, ka alam ju. Ya, grob lam krueng nyoe singoh ka alam ilang li. Maka hana jeuet peurunoe kan. Buka mah. Para hadirin kaum muslimin yang Tuhan muliakan, asoe syeuruga ban bandum. Kemudian, nyan simak lom. Nyan ka itamong lam doa laju. Zikir beserta doa. Allahumma lakal hamdu. Ya Allah, ya Tuhanku, bagi Droeneuh keupujian. Wa minkal farju. Daripada Droeneuh, ya Allah, ya Tuhanku, keumeunangan. Wa ilaikal mustaka. Dan keupada Droeneuh kamoe teumpat meungadu. Mustaka nyan teumpat meungadu. Wa bika musta'an. Deungon Droeneuh, ya Allah, ya Tuhanku, kamoe lakée peurtolongan. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Hana daya, hana upaya keucuali deungon Allah. Ha, nan simak kah? Ha, simak beugah, ada kitab nan simak nyang meunan maséng-maséng. Ka, óh lheueh nyan, nyang keulimong, langsong meuseulaweuet keu Nabi. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Peue faedah meuseulaweuet keu Nabi, mak? Walaupun hana taniet sapeue keudeh, nyang namun faedah meuseulaweuet troh. "Man shalla alayya wahidatan," geukheun lé Nabi, soe mantong nyang tém meuseulaweuet keu lôn sikrek tok, tiga tok-tok, geumeuseulaweuet keu ureuëng nyan lé malaikat 10 goe. Soe mantong nyang meuseulaweuet keu lôn, geukheun lé Nabi, 10 goe, geumeuseulaweuet lé malaikat keu ureuëng nyan 100 goe. Soe mantong nyang meuseulaweuet keu lôn 100 goe, geukheun lé Nabi, geumeuseulaweuet lé malaikat keu ureuëng nyan 1000 goe. Soe mantong nyang meuseulaweuet keu Nabi 1000 goe, geumeuseulaweuet lé malaikat keu ureuëng nyan 10.000 goe. 10.000 goe tameuseulaweuet keu Nabi, nyan berarti geumeuseulaweuet lé para malaikat keu geutanyoe 1 juta goe. Hai. Oi, oi. Ya hai, boh meutabah beuna bak jaroe ho lanjak. Mangkai kheun taleh that lé gob. That taleh apa nyan? Ah, hana teujeuet that lang nyoe keunoe that. That aju lang nyoe. Ya. Watée peureulée tangieng tiga taho hana ureuëng, tak tinggal lagi lain. Ya. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi. Cuba na ureuëng. Malée kadang-kadang. Tapi hana peureulée tapeuleumah bak ureuëng, bék mong, bék teukabo, bék buhak, bék angkuh, bék congkak. Hai mak! Na neuteupeue peue faedah meuseulaweuet keu Nabi? Na neuteupeue? Syafaat nyang paleng rayeuk singoh uroe kiamat geujok lé Nabi beureukat tameuseulaweuet keu na. Peue lom, peue lom geujok syafaat lé Nabi? Hai, peue-peue lom geujok syafaat lé Nabi? Nyang peurtama meuseulaweuet keu Nabi, nyang keudua meukhanduri keu Nabi, nyang keulhée, putra, nyang keulhée peurayeuk waréh Nabi. Soe? Ulama, payah jak beuet bang e. Hai, i sinoe hana ureuëng laén, na Abu kah? Peue peurunoe lé Abu, cara seumayang malam Jumat, payah jak hai geupo. Hai, payah jak. Meunyoe kira-kira rukuk hana jeuet, sujud hana jeuet, seumayang hana jeuet, nyan dosa tanyoe ngon Allah. Nyan huköm wajéb meurunoe cara-cara seumayang. Dah rukuk, rukun sembahyang. Na jeuet keu nyan rukun sembahyang? Jeuet. Han jeuet. Pertama niat, dua berdiri. Ci neukheun tiga mak beramai-ramai. Pertama niat, dua berdiri. Lhée teukeubi rukon jih na, peuet Fatihah lam seumbahyang, rukuk limong lam bicara, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, teuma sikureueng tayeuet, akhé 10 hasé tayeuet Baca 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 tamam teurtib beuna. Na jeuet nyan? Na jeuet? Nyak na jeuet rukon seumayang? Oi. Na jeuet rukon seumayang? Meunyoe hana jeuet, jak malam peue roh? Malam Jumat. Jak malam Jumat bak Abu yue kheun sigoe sapo. Peurtama niet, dua beurdiri, lhèe teukeubi, rukon jih na peuet, Fatihah lam seumbahyang, rukuk limong dan bicara. Dua lam malam Jumat. Ya, nyang meurunoe rukon-rukon seumbahyang. Seubab beda, mak. Meunyoe taseumbahyang, meunyoe tazikir, nyan bandum peureulèe taniet. Adapun meunyoe meuseulaweuet keu Nabi, adak hana taniet, langsong troh pahala keu Rasulullah. Maka Rasulullah neubi keupada geutanyoe syafaat gara-gara le meuseulaweuet keu na. Ha, meudike na inoe ya? Na meudike? Bèk Adam, Nabiullah Adam, nyan kheun lagu Nabiullah Adam. Adam, Nabi Adam, Nabi Adam. Mula phon jadi Nabi Adam, malaikat dan mandum sujud. Nyan hana payah sujud dari. Bèk jak peugöt. Ada meunoe jih. Malaikat dan mandum sujud, ka jak sujud inan. Nyan hana payah. Lagèe biasa, laén zikir meuseulaweuet keu Nabi nyan wajéb. Wajéb peue? Wajéb tapeubuet untuk nyak na fastabiqul khairat. Oh, hai tapeubuet lé tanyoe. Ka keuh, sabab hana wajéb pada syarak. Tapeuwajéb keudroe até jih ata nyan. Seulaweuet tapeuwajéb keudroe, seumayang sunat tapeuwajéb keudroe ateueh, walaupun bak huköm hana wajéb. Kaphom? Ka. Lom, lom. Nyan, óh lheueh nyan, "La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Ma. Hai. Nan teupeue putra manfaat takheun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin? Hana teupeue. Meunyoe tajak lam glé hai pajoh lé rimueng. Hai. Kheun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Meunyoe tajak lam glé hai pajoh lé rimueng. Meunyoe tatreun lam krueng hai pajoh lé buya. Meunyoe tajak u laôt han dicoh lé parau. Meunyoe tateungoh lam nanggroe hai drob teuh lé bansa. Lambok. Ha. Peue takheun? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Hana jinoe Tuhan keucuali Droeneuh Allah. Subhanaka, maha suci Droeneuh Allah. Inni kuntu minadh dhalimin. Bahwa sunggoh lôn nyoe adalah sebahagian daripada ureuëng nyang zalim, karena geutanyoe meureundah diri di hadapan Allah, tameungaku geutanyoe sebagai ureuëng nyang zalim, ureuëng nyang le buet dosa. Hai mak, meunyoe sigoe-goe neujak u Gumpang, ilôn ka lheueh pernah jak dakwah. Ho dakwah watée nyan u Calang, han jeuet jak rot deh, rot noe jak. Lheueh dakwah i Calang keujadian jih meunoe mak. Watée troh keunan u ateueh tut, yoh gohlom troh tut-tut putra droe nan, kubu aneuk manyak. Kubu aneuk manyak. Lheueh lewat kubu aneuk manyak hana that jiôh. Malam, poh 2 malam, ai tinoe tabeurangkat na. Seupôt inoe tabeurangkat. Oh, tewoe poh 2 malam. Dari sideh keunoe ngon woe moto droe lôn watée nyan, moto itam. Uroe nyoe moto putéh. Nyan lagée nyan, nyang putéh-putéh mangat taba-ba. Lah itam mangat taéh-éh, nyang putéh-putéh mangat taba-ba. Berarti meunyo tabloe nyang moto itam mangat taéh-éh. Ya, meunyo tabloe moto putéh mangat taba-ba. Ya, ni mak. Jadi keujadian jih bunoe lôn peureulée neupeugah. Watée troh, karab troh kubu aneuk manyak, nyang sinan lôn lakée treun siat. Lakée treun siat untuk lôn jak u mon. Ipeudong. Ipeudong biat, lôn jak toilet. Toilet pih that inan. Yue cok plôk aqua duek dalam sagoe. Bak binéh uteuen Tuhan. Imuthu hai mak rimueng. Lôn kira nyoe ka musibah malam nyoe. Yoh gohlom lôn jak toh iék, yoh gohlom tajak pipis. Nyan pipis-pipis hana adeh iteubiet itamong bak thot. Yo keurimueng. Ngon lôn tron cit mandum mampeuet kamoe jak, nam kamoe jak. Nam, limong, lôn likot sidroe. Tarak tuwoe lôn tadi. Lôn likot sidroe. Bak watèe nyan, tron mandum jak toh iék tiga teupô. Jak toh iék maséng-maséng. Jaga, ijaga lôn lé awak nyoe. Na awak-awak padub-padub droe bai deungoe su rimueng, itamong bak thot iék nyan hana adeh iteubiet. Lôn kheun lé lôn, "Hai, baca." "Peue Teungku?" "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Man teungoh tatong iék na baca. Itangka jih, na baca teungoh tatong iék. Alah hai gambang hai kheun lé lôn. Baca jih. Oh watèe, yo teuh binatang, binatang buas. Nyak geupeuseulamat lé Allah Taala daripada mara bahaya binatang buas. Nyan lagèe nyan, anian beudôh keuleuh kheun doa nyan hana su lé. Nyan lagèe nyan. Na ngon lôn saboh, ijak rot Banda Aceh watèe masa konflik. Iteubiet lé gajah inan di Seulawah. Ubé raya iteubiet gajah, ha, idong bak moto. Itelepon, "Teungku, gajah." "Hai, peue gajah jeuet kubantu ilôn?" Teungku, kiban cara doa droe tan peurunoe baroe jih. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Kheun ju tapi. Óh lheueh kheun, peugah bak binatang nyan, "Hai meutuwah, kah hamba Allah, lôn hamba Allah. Kah mita raseuki, lôn mita raseuki. Kah hamba Allah, lôn hamba Allah. Di lôn kujak, i gata kajak, hai meutuwah. Meungon idhin Allah, jak i gata ho laén teuka. Bèk peukaru ulôn tuan, ulôn tuan sidroe hamba nyang hina. Ulôn tuan hamba nyang laéh, ulôn tuan nyang hana sanggob untuk lawan-lawan gata, karena gata orang besar. Selamat gata berpisah, jak gata ho laén, hai meutuwah." Meucruh-cruh jak. Gara-gara la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Meunyoe tajak lawan tamita beudé, moto-moto tih igrak lé gajah, keudéh lam teurulông itiak. Yo, lagèe irong bola kasti ju. Wih, irong bola kasti. Wiep, wiep, pai ya keudéh lam teurulông. Nyan gara-gara hana meutawakal kepada Allah. Ya, ka. Óh lheueh nyan mak, peulom. Ya Allah, ya Qadim. Nyan doa. Ya Allah, ya Qadim, ya Sami', ya Basir. Nyan peue, ka brat that ujeuen peue? Hah? Ha, beutôi. Beuleuheun nyan. Nyan ka. Óh lheueh nyan teuma ka. Ho ka lom. Nyan neu. Óh lheueh nyan mak, ya Mubdi'u ya Khaliq. Allah yang Mubdi, Allah yang peuna, Allah yang Khaliq, yang menjadikan. Geupeujeuet lé Allah Subhanahu wa Taala lat batée kayée batée. Geupeujeuet manusia, geupeujeuet insan, geupeujeuet hewan, geupeujeuet segala-gala, geupeujeuet putéh, geupeujeuet itam, geupeujeuet insan dum manusia. Nyan mandum-mandum peuneujeuet Allah. Maka oleh karena nyan, mak meutuwah berbahagia, geutanyoe nyoe beuna seulalu bertawakal kepada Allah. Óh lheueh nyan, ya Hafidhu ya Nasir. Geutanyoe lakée tulông bak Allah. Hai. Hai mak, beurangkapeue buet geutanyoe uroe nyoe talakée tulông bak Allah. Bak soe lakée tulông? Bak Allah. Adak sakét, corona, bermacam-macam dum peunyakét, lakée tulông bak Allah. Hana pat lakée tulông bak manusia. Mak, hai, ha. Meunyoe talakée tulông bak manusia, hana teutrok. Tapi meunyo lakée tulông bak Allah, insya Allah trok. Le taeu nyang geutulông lé Allah, insya Allah trok. Uroe nyoe hai mak, meunyo talakée tulông bak manusia, meuseue contoh. Taneuk boh hareuga uroe nyoe, contoh jih lagée umpama, peue umpama? Umpama oksigen, ureuëng nyang sakét lam rumoh sakét. Uroe nyoe saboh oksigen nyan 650 ribée, mak eu. Padub? 650. Óh lheueh nyan watée geutanyoe tarasa siat sagai, óh lheueh nyan ka abéh. Hana treb óh lheueh nyan geutanyoe binasa. Kadang-kadang puléh, tapi na tasyukur. Mulai dari manyak teuh kon, hingga ka troh umu teuh 50 thon, na tom peureunah geutanyoe tayakini nafah nyang geutanyoe tarek. Tieb uroe nyang tatarek nafah nyan, nyang geubi lé Allah. Soe bi nafah, mak? Allah. Maka geutanyoe patot tapujoe keupada Allah. Hai, beuna lom saboh treuk geutanyoe beutawasul deungon Rasulullah. Seubab Rasulullah kheueh nyang bantu geutanyoe, Rasulullah kheueh nyang tulông geutanyoe. Maka tapeurayeuk uroe lahé Nabi uroe nyoe adalah uroe nyang paleng mulia. Le that faedah tapeurayeuk uroe lahé Nabi, lantaran uroe nyoe uroe nyang sangat mulia. Kemudian di likot nibak nyan, mak meutuah nyang berbahagia, uroe nyoe meurupakan uroe nyang beutôi-beutôi jroh gara-gara tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Ruoh nyang teubiet bak mipéh campli, peugon khanduri alat hidangan. Ruoh nyan geugantoe keu ulée Rabbi ngon beukas turi nyang tan meudram-dram. Hai mak, meuseuhék na khanduri bunoe muleut, ya kan? Neutagun neupéh campli, neupeugah nyoe, neupeugah jéh, ladôm-ladôm ka hana pat aweuek. Óh lheueh na pat aweuek, hana pat sira, na pat sira, hana pat campli, pat campli ka hana pat bakong, macam dum. Ka hana pat nyoe, ladôm lé tateukok aneuk ngon aweuek. Hana kamé aweuek ka rangoh tadi, hai. Pan takok ngon aweuek. Ikeu lé aneuk peuneukok gohlom nyang ngon aweuek neuseupot. Barô oh ma nyoe hai. Nyang tayue teutat bak jih. Aweuek ateueh nyoe bak jaroe teuh teungoh tapoh jih. Nyan ban. Tapi hana peue-peue mak. Adak hék di dalam khauri mulod, nyang peunteng Rasulullah beugeubi syufaat uroe kiamat. Ubena nabi ateueh rhueng donya mak hana nyang leubeh daripada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad geubi syufaat. Nabi Muhammad geujok lé Allah Subhanahu wa Taala mukjizat. Geujok lé Allah Subhanahu wa Taala irhas. Mak, dalam sejarah perjuangan Nabi, Nabi na pernah, peue pernah Nabi? Meugrak-grak kayée, tutoe batée, beukah buleuen isyarah Nabi. Nyang ka lheueh keujadian. Nyang saboh treuk keujadian bak Nabi mak, watée Nabi teungoh diundang u Bani Kainuka, diundang yue pajoh khanuri. Rupa jih, sie kaméng nyang ka lheueh teupanggang. Ipeuduek ulée kaméng saboh nyang ka lheueh teupanggang. Ipeuduek, meunyoe bak geutanyoe kicap, meunyoe di ureuëng Arab, nyan kuah kari. Kuah kari pajoh jih ngon kaméng teupanggang. Ulée kaméng ka lheueh teupanggang ipeuduek ikeue Nabi. Bak watée teungoh ipeuduek-peuduek dikeue Nabi ulée kaméng nyan mak, óh lheueh nyan dikheun lé ureuëng po rumoh, "Wahai ya Rasulullah dan jamé-jamé Rasulullah, dipersilakan untuk menyicipi." Neupajoh lé Nabi teungoh neuneuk kheun bismillah, isuot kaméng nyang ka putôh takue nyan. Nyan ban mukjizat. Kaméng ka putôh takue, isuot lé kaméng nyan. Na lidah lagée biasa, lidah ka masak, deumpeue ka masak. Mbék! Hai tu kaméng peue teulaén. Dikheun ngon bahasa Arab bak watée nyan, "Ya Rasulullah, "Ana dzabihatul haram." Lôn nyoe adalah daging kambing nyang haram. Wahai Rasulullah, janganlah engkau makan aku, karena daging kambing ini semuanya dari curian. Rupa jih geuteupeue lé Nabi, imuthu kaméng nyang meunoe. Neucok lé Nabi neukheun, "Wahai sahabat-sahabat lôn, cok siat, nyoe asoe dan sie kaméng nyoe nyang ka lheueh meupanggang meunoe, neutulông jok keusigoe keupada saheb ureuëng po." Saheb arti jih ureuëng po, jok keu ureuëng po. Watée troh bak ureuëng po, geupajoh. Teungoh-teungoh geupajoh di ureuëng po, teuingat geuh, pakon Rasulullah hana neupajoh? Peue neusoe lé Rasulullah? Kaméng kacue? Kon. Hana geukheun lé Rasulullah, awak kah kaméng kacue ka abi keu lôn, hana. Peue jih neukheun lé Rasulullah? Nyan kaméng nyang droeneuh bi keu lôn, lôn tuan han jeuet lôn pajoh, lé Rasulullah. Mungken lôn meunyoe lôn pajoh kaméng teuk darah tinggi. Meunyoe tanyoe, i Rasulullah hana neupeudaleh awaknyan pancuri kaméng, nyan ban göt Nabi. Nyan kaméng nyang ka putôh takue dapat bersuara kembali seperti biasa. Nyan mukjizat Nabi nyang laén mak, le that-that. Di antara laén, toh mukjizat Nabi nyang laén? Toh? Hai mak, bak siuroe awak kaum Badu ijak meungadu bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, lôn deungoe droeneuh Rasulullah nyoe, droeneuh Muhammad nyoe, nyoe, di kamoe hana mupatéh droeneuh neuamé agama barô. Kamoe hana mupatéh droeneuh neuamé syiar agama Islam nyang barô. Kamoe hana meudeungoe, na meudeungoe ata indatu meuh kamoe. I kamoe meuamai lagée amai, ata indatu meuh kamoe. Kamoe hana meudeungoe ata droeneuh. Meunyoe beutôi-beutôi droeneuh Nabi, meunyoe beutôi-beutôi droeneuh Rasul, ci neuyue jak sigoe bak kurma nyan keunoe ikeue droeneuh." Kurma, kurma ka maté, mak. Geukheun lé Nabi bak Badu nyan, "Hai Badu, taci jak sigoe bak kurma jih tapeugah, 'Hai bak kurma, gata geuhôi lé Muhammad.'" Jak peugah lé. Nyan geukheun lé Nabi, "Gata geuhôi lé Muhammad." Ijak, geujak, ijak di Badu nyan bak kurma. Jak cukéh bak kurma, "Bak kurma, bak kurma, eh, bak kurma maté. Droeneuh, droe keuh hai bak kurma maté. Geupeugah lé Muhammad, geuundang geuhôi droeneuh." Ya, good. Na siat meugoyang lé bak kurma. Ka goyang bak kurma. Oh, nyan na siat ijak tup, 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 tup. Peue jaweueb lé bak kurma? "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadaka Rasulullah." Dimucab lé bak kurma. Oh, nyan Badu meunoe na 10 droe nyang meungadu bak Nabi. Peue kheun uroe nyan? "Uroe nyoe di lôn, ya Rasulullah, lôn tamong Islam." Mandum nyang mucab, "Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nyan ban hebat Nabi, mukjizat geubri lé Allah. Maka tanyoe mak wajéb tayakini, sesungguhnya